Mi smo ribari Betonskog mora. Pecamo čuda u svetu koji proždire brodove budućnosti brže nego što to možemo razumeti. Pecamo suze licemera koji nikada ne plaču. Pecamo sažaljenje nad ljubavnicima primoranim da se rastanu. Pecamo one koje provode dane na stanicama i ne ulaze ni u jedan autobus. Pecamo pse čije vreme nikako da dođe. Pecamo zbunjene korupcijom i kapitalom. Pecamo nesebične koji raširenih ruku i nogu daju i daju i daju. Pecamo i namotavamo da bar nešto izvučemo, ali kao da se u međusvetu između betona i površine nalazi polupropustljiva barijera za udice nade u jednom smeru i vesti ničije zemlje u drugom. Mi smo ribari Betonskog mora. Pecamo čoveka koji pamti unutrašnjost svoje majke, pecamo psa koji pamti holokaust, pecamo čoveka koji je razumeo čovečanstvo, pecamo psa koji je razumeo svoje usta, pecamo skrivenu bravu međusvetskog prostora bez želje za otvaranjem jer vlada strah od istine i promena koje se dešavaju nevezano za ičiju svest. Pecamo ponovno rođenje nesavršenog života, prvi plač slobode, prvi plač jednakosti. Pecamo psa, pecamo čoveka.